Madam no puila no lamsogo. Sori rok le bahai tongjak madam? Tongo kaham. Acha, khe tabuk je Tripura hasteo political situation bobo kahai choli tong madam, lukurokni bagwi tamo sanani muchung? Political situation to jotono janjani political no mwthang narwknani bagwi jotono janjani chaitogwi tongo Tripura rajyoni je political bodol rok. Chwngbo chini mote no khlai tongo bubagrani bisingtwi lela laya, lelana bo kok kwrwi. Jehetu chini demand to Greater Tipraland, Tipraland manya sak porjonto chwng to khlaino thanai, ekhon khlaibo tongo. Tei bubagra to saino tongo. Obo chini obo wngkha no compromise. Obo jat dopha Tiprasa rokno mwthang twlangnani, Tiprasa rokno phiyoknani bagwino o rajnoitik bodol khlai tongo. Bubagra to bar bar sai tongo, khlai tongo bubagrani bising. Hwnkhe chwng news o nainani mankha je tabuk Greater Tipraland, Tipraland kwrwi kha. Bubagra bo no compromise hwnmale permanent solution se sanwi tongsu hwnwi norokno, norokni opposite party rok sanani thangkhe Tripura hasteni je ruling government BJP ni leader rok sao. Abono twi sukrubwi kisa chwngno saide mano. No compromise ki actually hai ta? Au, nini o proshno swngma to belaino kaham, tei public rok bo bujinani dorkar. Chwng ancholik dol khlai phaimani tabuk ya. Ancholik dol khlaimang khlaimang muya chanai, chakri chanai, chini Tiprasa rokni kanborok ma kannai, oborok porjonto dabi ma khaikha. Roman script dabi khai phaikha. Roman script tak porjonto manya kho, buphuru mannai. Hwnkhe tabuk je Greater Tipraland demand kwrwi kha hinmani, obono sanani naikhna, public rok jodi kok tisai tongkhai, onnanno dol jodi tisa, onnanno rajnoitik dol tisama alka, public rok demand khaimani alka, tisamani alka. Public jodi tisai tongkha hwnkhe, public rokbo bujinani dorkar. Chwng jodi omo hai kheno Greater Tipraland public rokno ang swngnani muchungo ta. Chwng Greater Tipraland manya sak, alada rajyo manya sak, chwng khe obono simi de demand khai tongnai? Na chana nanglailiya, tongna nanglailiya, khoroksa rape wngkha, dorson wngkha, gonodorson wngkha. Chini Roman script ni kok, ha kochok thung, jat kochok thung, dopha kochok thung, songkha kom wngwi phaikha, kom wngkha kom wngwi thang tong thung, Greater Tipraland se mana nang, a thaisa o da tonglai sinai. Hwnkhe tabuk baksa baksa sao, kaman chaile bonduk mile hinwi rogo je rajnoitik rokni khugo kai tongmani, ebong rajnoitik dol khlai phaimani bare bar to kokno abo kajakno. Hwnkhe je manmani nahagradi hinwi baksa baksa sao. Hwnkhe tabuk jodi, tabuk porjonto o Roman script baino chwng rajnoitik thwng tong tong hwnkhe, hwnkhe chwng jodi Roman script mankha, chwng jodi oro o tabuk Greater Tipraland tamba, Greater Tipraland o to onek demand tong, mane onek agenda tong. Ma ba nini develop, sikha, land, home power, land power, direct fund, aborok to Greater Tipraland ble, alada rajyo. Upgrade khainani se o ADC no. A bisingo jodi o jinis tarok man tong hwnkha hwnkhe, nahar paimani chao ni baksa baksa demand khlai hwnkha hwnkhe, aborokno ta. Hwnkhe nwng Tipraland no nasing tongo, nasing ma tongnai, Greater Tipraland manya sak chwng obono khaima tongnai. Hwnkhe nasing tongte tongte teibo ban baiwi a jorao tabuk to onek, onek media o phai phai kok sama bo nugo je ADC no swbai ridi, ADC tongmani ortho kwrwi hinwi nai sai tongmani jagao ADC swbai rijak phuru da nwng alada rajyo sansinai ba? ADC swbai rijak phuru da nwng thansa wnglai sinai ba? ADC swbai abo songbidano songsodon khainai jotto khlai mano hwnkha hwnkhe. Songbidano nasigwino jotto kok salaio hwnkhe. Andoloner madhyome bo songbidan songsodon wngo hwnkhe. Aro bo jodi bumung change wngwi thango, Kolikata tongmani Kelkata wngwi thango, Bombay tongmani Mumbai wngo, nini Tripura rajyo tongmani Bongo rajyo wng thangnai, Aphuru da nwng kok salai sinai? Aboni bagwino jora tongsani, jorano rom romwino chwngbo rajniti khlainani nango. Hwnkhe nwng oro alada rajyo simano naha sinai hinwi tonglai khebo chalai glak. Je swkang phaimani abo nahanani nango. Next chwng aphuru khe je manmani nahamani pore next andolon ma khaijaknai. Omo hai kheno alada rajyo, Greater Tipraland, abo to tongono, demand to tongono. Asari to nwng kok sanani nangnai, nwng thangwi tongnani nangnai, nini foundation kwrak khai torinani nangnai, next generation o mwthang kwlangnani hwnkhe bo policy bai chwng step by step thana nangnai, abo to khlainani nangnai bile. Okay, belai belai kheno hambai, tabukso jora belai kheno nangkukmani swnglaimungrokno kha khaio swngjagwi tonglaina tei lukuni bagwi yapharwi tonglaimani. Hwnkhe madam no kisa juda kuk ma swngsinai. Abo wngkha, actually, Tiprasarokni hamkraini samung tanglaithani media ni activity tai borokni important bobo kahai hinwi norok uansuk? Oro sudu media no sakai bo wnglai glak, mane kisa odura wngwi thanai, gap wngwi thanai. Tabuk rajnoitik dolo bo onek borok tongo. Jemon romni rajnoitik mature, rajnoitik ni class, neta wngwi bwchanani kom kok ya. Neta wngwi phang phang kok sanani, abo bo tang slip wngnani, aborokno bo kaichomwi yapri kaichomwi neta rok bo kok ma sao, neta rok bo ma himo. Neta wngnani bo aswk sohos ya. Tar mane, sikha o tongo topper. Sikha o tongo topper, tamhinani, topper, mane, star kwrwng ta manjak. Kwrwng study o topper rok wngnai tongo. Hwnkhe bongni abo bo bong rank hai se. Hwnkhe tak rajnoitik o bo pora suna ya. Oro bo rajnoitik o bo mature ba rajnoitik ni sikha. Abo se borok kok. Tak tasik nwng media ni kok saka. Nongni media bo tamnani journalism porijak rok, journalism khaijak rok, media ni study nahajak, media ni class khaijak, amtwi rok bo tongnani dorkar. Amtwi tongya phano tasik sama tang. Pora suna bai rajnoitik ni phermani. Hwnkhe tabuk amo hai class kwrwi phano baksa baksa media tongo. Belai khai talent, mane brain bai samung khlaio, mane khub kaisle khe samung khlaio. Media bo omo haino wngnani nangnai. Tabuk chwng rajnoitik jemon chwng rajnoitik o chwng bakhlaikha, MLA wngkha, MDC, minister wngkha, aphuru kok alka, rajnoitik ni kok alka, nwng MLA, montri, bini kok alka, aboni kok alka wngwi ma thung, khub uansugwi babui kok khatorwi ma sao. Tak norok bo media, norok bo kok khatorwi ma sanai. Tamni hingka hingkai norok to media, norok to, tamni ang, ani, nini, amtwiya, jottoni bagwino norok bo kok ma sanai. Tai kaisa hingka hingkai, tam hinani abo, chwng to tabuk Kokborok media rok mankha, belai kheno khakchango, tai khatungo media rokno manwino chwng gorbo wngo. Agi hingka hingkai wanjwi media bai cholilaio, hingkai Kokborok media mankha, support manai, chini kok pirjaknai, chini, tam hinani, kona anache konache tongmani tikhlai sajaknai, ba onek help manai, omo chwng asao. Obo hai ta media ni bising. Tabswk jora bobotwi bobotwi point rokno bokhorogo twiwi media rok teibo agukna tongkhu hinwi nwng mone khai mano? Abo hwnkha hwnkhe to norok media rok se norok tei saimanle. Bahai khe abono agukya. Hwnkhe tabuk to nwng, jemon wanjwi rok bahai khe agok, borokno kisa follow ma khainai. Wanjwi rok bahai khe agok tong, borokno kisa follow khaidi. Abo to norok sikha rinai ya, nok thani se chwng bo media ni kolom onek kotor hai se. Just share khaimani. Just share khaima se. Chwng bo, chwng rajnoitik khainai bo tai kaisa tai kaisa ni no follow ma khlai lai di. Bo bahai khe kok sa, bo bahai khe khlai, aborokno follow ma khlai. Norok hwnkha hwnkhe chini, norok bolte chini Kokborok media hwnkha hwnkhe chwng to tabuk microscopic minority wng thangmani jorao. Tak bubagra thansa thansa hinwi twi phaikha, bororok utsaho wngwi phaikha. Bororokno utsaho teibo nwngbo orono khopjago hwnkha hwnkhe mwkhang to kebo bo kholobwi maya. Mwkhang twi se baksa rajniti thwngo hwnkha. O mwkhang nasibo kisa kok ma sanai. Nwng tamo, nwng kwchak da kwkhrang da, tamo wngwi tong, abo bo borok naiya, omo hai khe kok ma sanai. Norok media to kwchak kwkhrang nainani to kok ya. Hai phano mwkhang nasigwi kok sanani nangnai. Down kebono down khaiya. Jat dophani bagwi kokno sai tongo hwnkhe, jat dophani bagwi khlaino tongo hwnkha hwnkhe, bono kisa nasigwi kokrok ma tisanai, kokrok ma khlainai. Omo hai wngjago ta. Norok le bahai wngjak abo lang siya. Ha, social media o bo viral wngjak, hwnkhe lukurokni khugo bo tai tai khwnanani mankha je Tipra Motha tabukni o jorao at present time o kisa kam khaimani slow hwnwi khwnao, salaio. Hwnkhe obono twiwi chwng kwbangma reaction rokbo nainani mankha. Actually, madam, nini bwkhaktwi actually Tipra Mothani leader rokni, MLA rokni, MDC rokni activity no twiwi nwng bwswk joratwi sontusto? Nwngbo oro swrai swrai khe khopya, hai phano nwng je proshno khaimano ang sanai. Kebo kebo mane tam hinani chwngno chajakya borok rok, ba Tipra Mothano chajakya borok rok, ba tai kaisa rajniti ni bodol rok, bahai khe Tipra Mothano chajak manai ba? Tipra Motha je samung khai tongo, bo to khujiya. Tipra Motha je babe grass level o thangwi kam khai tongo, abo chajakya. Hwnkhe Tipra Motha to durbol to wngnani kokno kwrwi hai se. Tipra Mothano kirijagwi se tabuk ruling jara tongnai rok, jemon BJP, borok village committee nirbachon porjonto khlai rakya. Tar mane Tipra Mothano kirijagwi, Tipra Mothani strong, Tipra Mothani motha kwrak no nugwi nai nirbachon khlai rakya. Hwnkhe a jaga tong tongo. Hwnkhe tabuk ba je sanai rok, Tipra Mothano durbol hin sanai rok. Tipra Motha to durbol no wngnani kok kwrwi. Tipra Motha tabuk samung khai tongo. Samung khai no thanai. Jodi kebo kok tisai tongo hwnkha hwnkhe, MDC, MLA no twi nai kok sao hwnkhe. Tabuk romdi, bo jeswk phano chaitok thun ta, jara Tipra Mothani birode sanai rok. Abo to chwng nugwi no tongo, khwnai no tongo, uansuk no tongo je MDC bai MDC no nangrinani, MDC bai MLA no nangrinani, EM bai MLA no nangrinani, MLA bai MLA no nangrinani, bahai khe group buijom sristi khlaiman a jaga borok rok nainai no. Hai phano chini jara MDC, EM, MLA wng tongnai rok a chokoro kwlai glak ta. A chokoro kunu dino kwlai glak. Jeswk phano group buijom khainani thangwi. Madam, nwng as a Tiprasa, Tipra Mothani MLA wngwi thangnai 7 month nwng nini chair o twi nwng samung tangwi tongo. Kwbangma allegation bo kai tongo, MLA rok wngkha amchaini hamkrai nainai, amchaini lukurokni samo thangwi borokni jwngjal rok tamo rok tongo cherwi nainai. Phiya bai recently nukjakha, Tipra Mothani MLAs rok baksa simi dophani samung, hodani samung tangwi tongo, kok sawi tongo, baksa hwnkhe siring bukhuk khakrupjak. Nwng khoroksa Tipra Mothani MLA wngwi thanai 7 maso tamo samung tangkha, tei o je allegation nwng bomo hai khe nuk? Abo samani khwnakha, tei nukbo nukha, 13 jon MLA ni bumungwi je samani, baksa khaio, baksa khaiya. Ang o video no nukha, jehetu nwng obono no rwksai sama ba. Ang o video no nukha, khub khwnakha. Bini o, mane, tamo hinani, chwng kok saka hwnkhe kokni ros rokno baksa naio. Baksa naio bini kotha barta. Mane, baksa khe hamjagwi kok saphano, mane, thamchi kutung hai khe kok sanai bo tongo. Baksa suro no jolijaknai bo tongo. Oro nukha bo, oro je bo, je nwng media ni bisingo no je sanai, obo hai kheno saka bo, bini kaisa kaisa kogo belai khe uansukjaknai tongo. Mane baksa sao, bo omo hai kheno sao, mo ang samani kok ya, mo hwnkha hwnkhe Public swngmani kok, bui samani kok no hinwi hino. Bini hai kheno ang bo tak sanani muchungo. Obo bo ang samani kok ya, obo bo bui samani kok no. Bini oro kaisa kaisa je kok tongmani bis ni salaio ta. Bis hai khe nugo ba khwnao. Hwnkhe tamo hwnkhe oro bo tei kaisa saka, abo phone rok khai ano sahor bai khe swng bai khe salai kha. Oro chini borom gwnang Ranjit Debbarma ni kok bo sakha, MLA ni kok. Bo se tabuk LP ni jaga o bo phai tongkha. Runel Debbarma hwnkhe bubagrani kok sama bai tabuk chubaui tongkha. Wngkhe ta ang sana nangkha obo se. Chwng media bai joto kam chwngbo khaimaya. Media no aswk logi bo twlang maya. Chwng media kwrwi jaga bo khlaio. Media ni phunuk bo khlaio. Kumphuru khe somoi short, time short ni bagwi media no twlang maya, a jaga bo tongo. Hwnkhe teibo saka bo aro o je B team rok hinwi nai. Hwnkhe abo kaisa kaisa kok LOP chup hinwi sama rok. Kintu bo swkango omo hai khe kunu dino phano ang bono sama khnaya. Ang bini channel ba bini kotha barta khubui hamjago, khubui chajago, nar nai ang bono direct bo saka. Ang nini obono naikha hwnkhe ang kubun ang to time kwrwi news nainani, nini obo naikha hwnkhe ang joto news kisa cover wngma hai wngo, omo hai khe bo saka. Tini hothat koriya je bo obo hai khe samani, belai khe abo uansukjaknai bisoy, belai khe uanama singcha. Teibo boro saka, piyaj ni dam bari tongkha, oro LOP chup, birodhi neta chup hinwi sama rok, bini o je sur, o sur rokno bui chajak liya ta. Hwnkhe kunu somoi nugo bono thamogwi kok samani. Piyaj ni, mane, baksa piyaj ni dam bari kha, borok oro, borok bo somoi kwrwi, birodhi dol neta hwnkhe to sara Tripura ni bagwi uansuknai, bini time kwrwi wngkha na, bo bo budui nukya dang tongkha, bo bo twi tang saimaya wng tongkha, abo bo ang kisa jachai khai na, amtwi rok sajana muchungjak bai khena. Hwnkhe kisa bini obo shoot, direct shoot khaima hai wngjagwi borok rok phone khali salaio. Kaisa hwnkha hwnkhe salaio bui omo hai kheno. Obo bo MLA bai MLA phwnangna nai tonglai kha bwla. Hai khe salaio ta. Jemon LOP si, LOP ni jaga se bo phaimano, mane nanglaina nai tongkha. Ama, mane MLA bai MLA no phwnangna nangna hai. MLA kunu phaiya, tabuk bo simi se khalai tongo. Khlaio. Up to chwng to oro bo buini kok bai chwng nanglaina kok buya. Chwng 13 jon MLA kaham no tongo. Keboni keboni ukolok bo nanglaiya. Hwnkhe a jaga bini a bui sahorwi je bo samani o kok bai bo chwng nangnani bo kok ya. Hwnkhe tei kaisa teibo borok onek kok saka hai se. Tei kaisa hwnkha hwnkhe tei kaisa news bo nukha je o kaisa 4 tarikh o chini LOP, borom gwnang Animesh Debbarma bini elaka o thangwi nai official kaisa program khlaikha, thangwi visit khaima rok. Aro tangwi EM no twlangya. Aro bo wngjagwi tongjak kha. MLA bai EM no phwnang rinani a jaga sogwi tongwi khata. Omo hai khe groupism, mane ang taisingo saka, groupism srishti khainani bagwi borok chaitogwi tongo, chesta khai tongo. Haiphano chwng se thik ma tongnai hinwi ang sanani muchungo. Ar lukurokno koinani muchungo, bibranto tangdi, chwng MLA thik tongo, EM, MLA bo thik tongo, EM bai EM khapiya, abo bo wngya, chwng joto bai thik tongo. Emon khai bubagra, je bubagra uansugwi babiwi oro Tipra Motha khaka, jato phano phiyoknani bagwi. Omo hai kheno chongkha hai se bo. Tini oro o LOP chongma bo. Ang Swapna Debbarma no LOP tang chongya ba. Ang Swapna Debbarma aro jukgo ya. 13 jona MLA ni bisingo tini je borom gwnang Animesh Debbarma no je LOP chongmani, birodhi neta chongmani, abo bubagra uansugwi bagwi chongo. Bubagrani uansukmano juda. Rajani uansukma bai projani uansukma phero ang bar bar ma sao. Bo omo hai kheno chongkha je LOP chongmani, karon hwnkha hwnkhe tini borom gwnang Animesh Debbarma, bo birodhi doliyo neta, baksa baksa sao, ba norok birodhi dol je chongmani khom khom khaino bubagra chongkha, chongkha khom khom khaino, tamo hwnkhe bini experience tongo, bo swkango bo MLA wngjak, ADC o bo deputy CM wng phaikha, bini obhigota tongo. Bo agi bo computer engineer, bo agi bo Bombay chakri khai phaijak, official bepar bo sichugo. Hwnkhe tabuk bo je birodhi doliyo neta, chwng Odhibeson o thangkhai bo chwng to kwtal. Chwng bahai khe kok sanai, tamo khlainai, bini help no nango. Bo jotono no question, jotono no kok sanani hin, joto jaga no bo manage khaiwi, maintain khaiwi, borok rokno, chwng 13 jon MLA, chwng jotono aro kok tisalaio, kok salaio. Tei kaisa sao bo aro big team, big team, B team, yes, B team, B team hin samani, abo B team no bo tai sukrubui mukrubui saka. Sukrubui mukrubui bobo hwnkha hwnkhe thalik buphangno, aro bo, tamo hinani yongmal rima hai khe rimani abono B team thong. Hwnkhe je phanwi tongmani. Hwnkhe ang obo bini bisingtwi jonogon sama ba, ang jonogono sanani muchungo. Norok o kok bai bibranto tangdi, chwng kuno dino B team ya, chwng thong bo wngwi bacha glak, babo bachaya, tai kaisa sao bo oro 32 ta seat borok, o 32 seat no keple rinani bagwi nai kunu aro borokni samung kwrwi, borokni, tamo hinani, borok obo hai khe chaitokmani kwrwi hinwi samani. Chwng onek chaitogwi tongo. Chwng Bubagrani netrite, Bubagrani je 13 jon MLA, je Bubagrani dagima bai chwng khlai tongo. Chwng obo bo khlai kha, obo to nuknani kok, jonogon obo to nuk tongo, obo to bok thanani kok ya. Je jagao BJP ni MLA Jadab Lal Nath, bo aro, nini oro mobile naithokya ba tong, a jaga o Bidhan Sabha o, Pabitra Bidhan Sabha o naina bo kok ya. Obo thang nai, naimani bagwi nai, o photo sitra nai tongmani bagwi nai, aboni twi kok kalaimani. Abo to chwng bono Bidhan Sabha ni bair ma khainai, bini MLA seat kharis ma khainai, hinwi nai samani ortho tamo ba? 32 tani 31 ta phaitun. Hinwi no to chwng MLA, MLA hwnkha hwnkhe, MLA hwnkhe control wngnani nango. Control wngnani nangya jagao chwng emon khe phunukha aro table porjonto ma kalaikha ble. Abo man sonmani bepar. Chwng khiklainani bagwino a jaga sogwio table o ma kao. Jadab Lal no tikhlaidi, Jadab Lal no bohiskar khaidi, kharis khaidi hinwi nai, MLA seat phaite bono nordi hinwi nai porjonto chwng ar aphuru kok tisalaimani. Abo to kogwi thanani kok ya. Hwnkhe boro chwng backing rikha ba. Hwnkhe ba Jadab Lal no welcome, welcome hinwi se slogan rilaiwi nai. Jadab Lal no tak wngko odhibeson o chobwi tori khamu. Abo kok thanani kok ya. Abono jeswk phano media o omo hai khe sai tongthung. Khajani ma phatwi takhuk bukhuk chwng. Abono twi hoirani tangdi. Chwng kunu dino B team ya. B team hwnkha hwnkhe chwng kunu dino omo hai khlai glak, khlai glak khamu. Tei kaisa hwnkha hwnkhe chini LOP no belai khai chuk khai tongo, samung khaimani chaya samarok, tabuk borok rok sao. Bason, Animesh Debbarma bason rikha hwnkha hwnkhe pin klaimani sobdo phano wngthung. Amo swkai nirob wngwi thango. Odhibeson o kok saka hwnkha hwnkhe bini kokno khwnayawi tong simaya. Baksa baksa ni kok saka hwnkhe, "Hei chup, ei chup," hinwi nai ni abo chaya, tangwi sa, amtwi khe saolaino. Kintu chini birodhi doliyo neta kok saka hwnkhe bini tone bai, bini kotha barta bai khwnaino ma tongo hai se. Hwnkhe emon khe wanjwi rok porjonto bono kirijago. Wanjwi rok porjonto sao, sangbadik rok porjonto sao, na bini bhasani bo obab kwrwi. Bangla bai khe Bangla bai sao, Hindi bai khe Hindi sao, English bai khe English sao. Tai birodhi doliyo neta, tai bomo hai upojukto birodhi doliyo neta nang se ba. Bo sangbadik sonmilon khai sao, sorkari ni kunu bul khai tongkha hwnkhe abono bo rombo ebong chithi bo swi, joto sob to media bo cover khai maya bele. Chithi swio doctor wise, chithi swima to bo 275 ta swikha ang nugo, ang bo sio. 275 ta, takhe 275 ta last lai khena, ang aphuru 275 ta nukmani. Tabuk prai 300 ta kawi khena. Hwnkhe chwngbo to doctor wise, doctor wise chwngbo chithi swio. Chwngbo abo media twi chithi swima rok le chwngbo phunuk maya. Jotono 13 jona MLA, jotono janjani MLA, janjani seat o thangwi nai samung tangwi tongo, samung khlai tongo. Meeting sil to thagyano, omo hai khe samung khlai tongmani jagao, omo hai khe kok saka hwnkha hwnkhe, borok rok bwkha thwijago ba borok rok yasi suru. Hwnkhe tabuk o media je sai tongnaino yasi surwi tongnai omo hai obostha. Madam, nini samani kok twi hinkhe nwng khoroksa Tipra Mothani MLA wngwi LOP Animesh Debbarmani samungno twi nini mungsa kha mithikmung kwrwi. O kha mithikmung kwrwini bising twi phano tabuk LOP Animesh Debbarmani leadership bai team B khajagwi tongkha, groupism wngjagwi tongkha. Omo tamni khna soi soi da Tipra Mothani bisingo team B wngwi tongkha, groupism wngwi tongkha, soi soi da BJP no thong rwui ragwi tongkha, aboni bagwi da Tipra Motha sorkaro phailiya. Obo hai kwbangma sumung, kwbangma sumung kasai tongkha, aboni bagwi Tipra Motha BJP no thong wngmani rwkho B team khlaiwi thong rak rwmani bagwi no Tipra Motha sorkaro phailiya, BJP sorkaro phaikha. Omo hai kwbangma tabuk o sumung kwbangma lukurokni khugo social media rogo kasaui tongo. Madam, nwng abono tamo sanai? Tipra Motha B team, oro to LOP simi Tipra Motha ya bwle na. Chwng 13 jona MLA, chwngbo Tipra Mothani MLA. Tar mane bini kokni mote hwnkhe chwngbo B team, EM, CM, MDC borokbo B team, Tipra Motha kormi sodosyo, neta, leaders jotono B team, abono bwla na. Emonki chini bokhorok, chini ha bubagra, bo to Tipra Mothani supremo, bobo B team, arsi khobwi tongkha bwla. Hwnkhe bahai khe B team nukjakha, bo tamo borokno sanani naikha, bomo hai bujoknani naikha, abo belai khe uansukjaknani bisoi. Abono swngo ma'am, group B, mane Tipra Mothani bisingo soi soi da B team wngwi tongkha eba groupism wngwi tongkha, abono madam. Na buini chukli bai da omo Na buini chukli bai. Because jeta khwnamani nukmani, MLA Ranjit ni bai LOP Animesh ni seat, borokni bisingo LOP oro wngkha chakhamon, bo ayang wngkha chakhamon, hai diba? Amo sajagwi tongkha madam. Aw, norok tei bo muitu khai rikha. Hwnkhe oro bo tabuk B team bo hino, ar bo bolaio. Tabuk borom gwnang Ranjit Debbarma, hwnkhe borom gwnang Runel Debbarma bo bolaio. Abto bolai di bolai chanani kok. Bolaima phasingo tai babi sanga hwnkhe siklugo. Hwnkhe bo aro borok tam khainani naikhe ba, aro groupism sristi khainani naimani ya diba. Hwnkhe tabuk oro bo bini o kok satani belai khe uansukjaknani kok, belai khe salaijaknani kok wngwi tongo. Hwnkhe nwng oro o B team bo hino hwnkha hwnkhe chini MLA no taisa samung khai tongo, thaya hwnkhe bo kok sama bai Tipra Motha kok sama haya diba, bo khe Tipra Motha ya diba. Tabuk je Runel Debbarma ni kok saka, Runel Debbarma Tipra Motha. Eke bobo EM khlai tongo. Hwnkhe abo thagyano choyano khlai tongo le. Aro se thanani nangma ba, bo jagao B team nukjagwi sai tongkha. Hwnkhe ang sanani muchungo, chwng oro Tipra Motha wngkha oro alada raijo, wngkha Greater Tipraland khlainani thangwi tongo. A khlainani thangmani jagao chwng oro jodi BJP ni B team hinwi saka hwnkha hwnkhe, hwnkhe B team hwnkha hwnkhe ba borokno backing ri tongo, borokno thong ri tongo hwnkha hwnkhe ba chwng boklon mani thangkha mlasa. Boklon alada raijo mani thangkha mo bwle. Chwng obo manya sak porjonto chwng khlai thanai. Nwng oro o chwng sai mano, jesa phano sorkar phaitun, chini o dabi dawa no alada raijo no kunu dino accept khlaiya. Chwng baidho ma khlainai, khlainani bagwi nai. Kintu oro o thong ragwi torio himani hwnkha hwnkhe abo belai khe chaya kwlaio. Chwng baksa baksa sao, BJP bai thangwi mala laimani a kokrokno chajakya wngo. Hai, yango kendro o bo BJP, state o bo BJP, state o bo BJP bini ma sanai, kendro o, central o thangwi bo nwng BJP bai kok ma sanai, bubagra jora jora kok sai tongo. Tam hwnkha hwnkhe chini demand no manani bagwi, chini bukung bara, chini Tiprasa rokno ek jaga o thansa o tuwi nai, chini mathai soktai hoite phiyoknani bagwi nai, alada raijoni bagwi nai, bubagra to chaitogwi tongo, chaitogwi tongo. Hwnkhe manthai soktai sanani thangtani abo to B team ya bwle. Demand khainani thangtani abo to B team ya bwle. Hwnkhe chwng obono Tipra Motha rakmani bagwi nai, obo BJP bo kirijagwi tongo. BJP bo kirijago, Oro Congress, CPM hinwi jotto dol no kirijagwi tongo je Bubagrani je motha kwrak, Bubagrani motha no nangya sak choliya. O sorkar bo omo hai kheno uansugwi tongo. Kintu chwng chini manthai soktai manya sak porjonto chwng khlaino thangnai, oro kunu bitim ya, ar yango BJP no to chwng bong thong to raknani kokno kwrwi, tangwi thong raknani ba. Bongni thongno seplena bagwi se chwng Tipra Motha rok bwchajak. Bongni thongno seple makhai se chini demand je khlai tongmani alada rajyo, je chwng demand khai tongmani alada rajyo, chwng aphuru no manai je bong thongno seple mankha hwnkhe, tamo hwnkhe bongni tabuk 32 tani jagao 31 ta khaina bagwi bo chwng chaitogwi naikha. Omo hai kheno chwng chaitogwi thangnai bongni, chwng agi bo sai tongo, tabuk bo sanai, baksa khe swraio hino, baksa khe swraio hino ta abo, abo swraimani kok ya, abo practical. Sharirik problem rok tongbaio jotono. Omo hai wngwi thango, by election wngo. Baksa bongni bisingo bo sharirik problem rok tongo. Abo twi rok chwng nugwi tongmani, o kokno to mano ma sao. Hwnkhe tabuk bongni o 32 ta belai khe risk rok hinwi ma sao. Hwnkhe tabuk o risk jorao chwng kunu dino thongwi bachaya. O risk ni jorao chwng borokno bahai khe seple man, a jaga se chwng chaitogwi tongo. Jara obono bul buji tongnai rok, thong hinwi je samani, bini kok samani no, jodi obo bul buji tongkha hwnkhe, norok obo bul ta buji di, chwng kunu thong wngla, chwng alada rajyo hai Greater Tipraland ni bagwi no, chwng a jaga no, a stand no tongo, jat dopha ni bagwi no tabuk bo kok sai tongo, kok no sai thangnai. Madam, jeta allegation ni rwksawi saimanma khe obono je Tipra Motha B team wngwi samung khlai tongo BJP ni. Haini bwle madam, jeta allegation. Hinkhe tabuk kok hai se Tipra Motha tubung soi soi no BJP ni B team wngwi samung tangwi tongo hinkhe. Tamni bagwi Bubagra hor kuthugo CM bai malai, tamni bagwi Tipra Motha team Delhi o thangwi manthai sotera sanai tong. Hinkhe B team mane tamo ba support. Hinkhe support team se wng tongo hinkhe tangwi tinsuk jora Tipra Motha ni a demands rok maya wngwi tong madam. Omo lukni sumung. Abono chwng adhibeshon o bo o kokno ma salaikha. Jokhon Roman script ni kok phailai phuru, oro bo chini tamhinani Pramod Babu, chini BJP ni MLA, bobo Kokborok bongni tamhinani a tamo Bru ni language twi kok samani. Abo, aborokno bo chwng khel narwknani nango. Bidhan Sabha o je bono sab sarikha. Bo tangwi o kok tisaka. Abo bo chwng uansuknani bisoi. Abo bono sarinaino sari tongo. Hwnkhe tabuk o sanaino bo sarino tongo hwnwi borok bo uansugo. Hwnkhe sarino tongo hwnkhe adhibeshon porjonto omo hai khe sario. Hwnkhe tabuk chwng ma sao, nwng no government no tong tongo, nwng government, BJP government ni MLA, nwng obo IPFT ni alliance ni MLA bo ya, nwng BJP no MLA hwnkha, nwng o Kokborok chikon, nwng language, Bru ni language ni bhasha no twi jodi sana hwnkha, file se process khai rohor sidi, file tok khai khe pai khe le, nwng oro to Bidhan Sabha tisana se nangya, file process khai khe paio. Tabuk chwngbo omo haino. Chwng tabuk chini demand Greater Tipraland, chwng to bare bar Greater Tipraland ni kok to sai tongo adhibeshon o. Hwnkhe chwngbo jodi borokno thongwi bachai tongkhai, borokno support no khai tongkhai, chwng file process khaima khamle kemno sai no. Chwng file process khaima kamo, file borokno riri kamo, bongni montri sabha o abo cabinet o pass khlai di hinwi nai chwng ri man kamo. Hwnkhe bahai khe B team hin manai ba. Bahai khe B team ni kok sanai ba, chwng jodi borok bai no support khai, mila misi khai tonglai kha hwnkhe, chini demand no manwi thangkha mung, nwng taising sama hai. Chini demand no man thangkha mung. Ta phano TTC, buko TTC ni kuno phaiya kho. Je IPFT bai, IPFT ni jora o, je oro o High Power Modality Committee khamani, aboni action tamo? Phaiya kho bole, sudu kok rio, sudu protishruti rio, protishruti rinani rwngo BJP, kintu o protishruti no rokha khainani rwngya, ei hwno BJP. Hwnkhe tabuk nwng TTC bo tak phano se maya kong kang kai. TTC bo tak phano riya kong kang kai. Borok to je kok rimani kok kaisa phano narwkya. Je oro o IPFT no je kok rimani. Hwnkhe obo hai rok nugwi tongo. Hwnkhe nwng oro o thong wngwi bachalaiwi, B team wnglaiwi manai dibe, manai diba? Nwng oro jesa phano B team, B team hinwi sai tongdi, oro wngkha, obo tamo huskani mulok, tamni abo uklogo phandwi kok samani, omo kunu dino obo action wngla, Tipra Motha kunu dino B team ya, thik no bubagra mukhyamantri bai malaio. Mukhyamantri bai malai kha hwnkhe B team da wngwi thangba. Mukhyamantri bai bo rajyoni mukhyamantri. Bo rajyoni mukhyamantri bubagra, bubagra to sudu tabuk malaiya bwle. Bubagra to swkango agi je ex mukhyamantri, kwcham prakton mukhyamantri, bo bai bo to malaio. Bo bai bo to kok sao. Hwnkhe tabukni mukhyamantri bai bo malaio kok sao. Tamni hwnkha hwnkhe ADC o rang rohorjakya. ADC o je rang mana tongmani maya, somoi mote maya. Aborokno twi kok sao, rang teibo bari rinani, obo twi kok sao, yango ADC o visit khaidi, o kok twi sao. Hwnkhe oborokno nasigini B team hingka hwnkhe abo belai khe chaya kwlainai, ang obono condemn khaio, ang obono selengo, tai kendro o to thangwi malainai no. Malaio, bubagra jora jora malaio, tamni hingka hwnkhe chini demand ni bagwi nai, chini demand manani bagwi nai, abo to ma malainai no, obossoi ma malainai, sabo rinai kendro sorkar, kendro sorkar no rinai, kendro sorkar ni thani no kok ma sanai. Hwnkhe chwngbo jora jora thango, bosoro waisa chwngbo thango, oro o Delhi obhijan hinwi nai, tangwi chwng Delhi obhijan hinwi ma thang, tangwi ma phunuk, আন্দোলনের মাধ্যমে সংবিধান সংশোধন khaimano, আন্দোলনের মাধ্যমে সব কিছু পাওয়া যায়, andolon ni bisingtwi no mano hinwi no chwng andolon ma khlaio, andolon no ma thango. Abono B team hinwi hingka hingka hinwi no bo belai khe bul wngnai, public maaf khai glak. Madam. Madam, belai kheno important, recently Tipra Mothani party ni structure swnamjagwi tongo. Tai borom gwnangjwk Monihar Debbarma appointed as the president of the Tipra Women's Federation. Hwnkhe tai borom gwnang Rajeshwar Debbarma, Honorable ex MLA, and Mister Bhoboranjan Reang, Honorable EM TTAADC on being inducted as the member of the party Central Working Committee. Bo khai borok kwnwi khe Central Working Committee ni tai borok gwnangjwk Monihar bo TWF ni president chongjak kha. Obono twi swkango bo to madam tongmani na. Hwnkhe tabuk change wng phika. Hwnkhe swkango bahai tongmani tabuk bahai wngno nini expectation bahai. Nwng khe borokno khaui khukbai de lamsogwi na madam? Abo to swngnani proshno no kaiya. Belai khe Monihar Debbarmano president ni mani ang belai khe tongthogo, belai kheno kha kaham yapharo, tai yachago, lamsogo, tai bini thani bo asa tongo. Bo TWF no jotono no twi dului samung kaham khainai, aguknai. Bo to rajnoiti ni kwcham, bo to kwtal ya. Tamni hinkhe kaisa ang sama hai, mature, mature, rajnoitik ni obhigota, rajnoitik ni sikha no juda. Bo rajnoitik ni sikha manjak, rajnoitik ni class ba nini obhigota tongo, bo kwcham borok, mature borok. Bo TWF no twi dului bo kaham khe thanai, ar kuno sondeho kwrwi. Borom gwnang Rajeshwar bai Bhoboranjan ni bepar. O, Rajeshwar ni kokno bo sanani ni kok kwrwi, bo to ex MLA, tai se TSF ni leader wngwi phaijak, general secretary wngwi phaijak, TSF ni general secretary o bo bini onek samung kaham khai phaijak, tai ex MLA, ex MLA phuru bo Bidhan Sabha rogo Kokborok ni twi nai rogo bo kok rok sai phaijak. Hwnkhe bini to kunu doubt kwrwi, bo to rajnoitik ni mature no, obhigota gwnang, bo to kaham no, songothon no twi dului thangnai, teibo phan manai borokno chongmani. Bhoboranjan bo kaham, bo EM, bono bo chongmani belai no ang chajakha, hamjakha. Bono bo ang nukha, bono to ang sinimani kwtal. Hai phano sinima kwtal phano bini kotha barta, bini mature ang nukha. Bo bai bo kaham, bo bo kaham khaino twi dului nai, khanai ebong raknai. Tabuk teibo khom khom khai pati raknai. O biswas tongo hai se. Kebo phano oro group bijom rok khlai mangla. Madam, recently, 4-5 din romwi Gonatisa amchaio buma bwsa bwtharwi Dombor twimao khibi rwjakmani patung belai khe tabuk kutung wngwi tongo. Nwng TWF ni kwcham president, tabuk Tipra Mothani MLA bwrwi. A bwrwi khoroknwi bwtharjakma twi nini sentiment, nini samung, nini bwskangni yapri bomo hai wngna madam? Ani sentiment, ani samung sanani kok sanani swkang ang o media o ongkhormani mas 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 sajago. Karon aro sao, oro bo je Gonda twisa o thwimani, abo bo LOP chuk hinwi samani ta, abo bo Tipra Motha chuk hinwi samani. Abo rok a sound rok ekdom khapijakya, gothokjakya wng sukha bo bai ta. Hwnkhe abo to thwimani belai kheno kha khamo. Omo hai wngmani chaya. Tipra Motha naiya aboya. Tipra Motha sob somoi nai tongo. Oro Tipra Motha kwchak kwkhrang hinwi goniya. Oro Tipra Motha joto jagao tongo hai se. Joto jagano bipode, apode, sukhe, dukhe jotono tongo hai se. Bubagrani hamjakmani bisingtwi. Bubagra hamjakna phwrwngkha, chubanani phwrwngkha, a stand no tongo. Hamjagwi tongo, chubawi tongo. Tabuk aro Gonda twisao aro MLA tongo, EM tongo, aro TWF tongo, Tipra Motha tongo, TISF tongo, Kormochari Bodol tongo. Tamo chubaya tongnai ba? Chubaya hwnkhe swk jora pha phaikha ba? Abo to chubanai-no. Tabuk aro Ompini Ruposri, buma hwnkhe Ruposri, wngkha hwnkhe bwsajwk hwnkhe Hwnkhe Josuda Jamatia, bo hwnkha class 9 o porio. Class 9 o porio hwnkhe bo 14 bosor wngkha na. Hwnkhe Ruposri Jamatia, bo hwnkha hwnkhe buma bwle. Hwnkhe bo bai hwnkha hwnkhe abo chwng details chwng saimano khobor chwng naharwi tongo. Naharya wngya, tang naharya wngnai. Khorok chini borok bipodo kwlai tongkha, chini borok thwi tongkha, wanjwi thwibo chwng nahar tongo hwnkhe, chini borok thwi tongo chwng nahaya, abo to kok phainani kok no kaya hai se, proshno no kaya. Aro Ompini MLA tongo, Ompini MLA thangkha. Aro tai bole LP no ma thani abuya bole na, LP no ma thani abuya, oro Tipra Mothani president no ma thani abuya, chini kormi sodosyo tongo, borok samung khlai tongo, chini MLA tongo elakani. Borok nai tongo. Hwnkhe chini MLA borom gwnang Pathanlal Jamatia, bo thangwi naijak, bo thangkha. Hwnkhe tabuk obo 22 tarikh o meeting wngkha, October ni 22 tarikh o meeting wngkha, 22 tarikh o, 1 tarikh o mankha bumano. Horo, November o, 1 tarikh ni horni November o bumano mankha, tamokhe bwsak rogo it rok khajijak, tola khiklaijak, omo hai khe mankha. Hwnkhe bwsajwk mankha 2 tarikh o. Hwnkhe omo hai khe jotono thanglaiwi nailaiwi chubailai tongmani jaga o. Bo, obo bo jaga o bo line no khiklainani nai tongkha, abo bono sijinai hai se. Bo kisa uansuk situn, bo je o kok rok sai tongmani, ang obo chaya sajak khe na, na, borok bo ani tang slip wngkha, obo sama ba ang tangwi sajaka, mane waisa wuisu tamjani hwnkha mo, sab sophok khogwi ba ang mwtwi wngkha hinwi niji niji no apsus ma wngla na, ang obo sana tongmaya, sab sophok khogwi ba ang sajaka, ani gwdana sabo kakha aphuru, amtwi rok sable, bini bo tangwi saka abo, bo kebo jodi bono sari torkha hwnkhe, ang sanani swkang kisa uansugwi kisa kok sana nangma ta, belai khe kisa kisa lai thangkha. Thik no media nwng prochar ma khaina sana nangnai, phiya kisa si lai thangjak ta hwnkha, omo hai nukjak kha. Madam, tei kisa kok, swkang rogo Tiprajwk bwrwi, Tiprajwk romphrejak khe Tiprasa butharjak kha hwnkhe kubuni dophani borok bai tisajak khe candle light rogo ongkhor laio, kwbangma khorang tisa laio. Hwnkhe tabuk jeta Gonda Twisani case, omo hai, omono kaisa kubun tongo, jeta pal pal khai romphrejakmani, pal pal khai bwtharjakmani, Tiprasa bai Tiprasa kiching. Je jaga o Tiprasa dopha kwlwkjagwi tongo, swklwkjagwi tongo, hamkrai wngya hwnwi a sai tongmani jaga o Tiprasa kiching Tiprasa omo hai wnglaimani, obo thinango Tiprasa rokni talikha o bomo hai birman phaiman, madam? Hambai, nwng ang kisa koroi tongmani nwng a jaga ano muitu khai rikha. Belai nangmani kokno nwng muitu khaikha. Ao, bui bai, buini bosong bai rape, dorson, gono dorson khlaijak, bujak khai, tokjak khai, totwi kha nanglaio. Kha nanglai thanglaio, candle mwswng laio. Buini bosong siniya, nijeni bosong bai phunta. Ao, abono sana nai tongo. Hwnkhe tabuk nwng abo samani hwnkhe buini bosong simi ya, nijini bosong khai phuru chwng omo hai khe pal bachanani nangnai, action nahanani nangnai, tam buini borok tam ani borok ba. Chaya le chaya ni chaya, ani jotoni bagwi soman. Ani nini bagwi ani bagwi simi ya, jotoni bagwi no ani soman. Oro o je 1 tarikh o je dead body mamani, abo kha nanglaiya abo ya, nanglaikha. Candle mwswng ya abo ya, candle mwswngkha. Aro o wngkha Tipra Motha simi ya. Obo hwnkha hwnkhe jotto Tiprasa, jotto public, jotono kha nanglaikha, candle bo mwswnglaikha. A jaga o, Ompi o, omo hai khe kha nanglaikha, obo belai khe chaya, belai khe selengma sisa, oborokno chwng condemn khainani nango, obono chwng selengnani dikkar janoknani nango. Jotono bachalaijak. Omo hai khe somaj bo bachai phainani nango. Oro bo somaj bachai phaiya, sikla bodol bachai phaiya, bura bodol, jotto borokno bachaima phainai. O jaga o chwng chini mwkhang chwngwi chwng bachai phainani hwnkha hwnkhe somajo. Somajo mwkhang kwchwng khe bwrwi rokno chwng jaga rinani hwnkha hwnkhe jotono club rok agukma phainai, sikla bodol, bwrwi bodol, bura bodol, jotono kormochari bodol agugwi ma phainai. Je somajo bwrwi rokni ijjot rokha kwrwi a somaj kunu dino develop wngwi maya, kunu dino unnoto wngya. Aboni bagwi jotono aguk phainani nango, ebong club rokbo agukma phainai. Club rogo shoktisali mangnai, club rokbo raknani nangnai, chini somajno chwng tisanani hwnkha hwnkhe a jaga se ma tongnai. Obo saichung kwnwi bai wnglai glak. Madam, Soikhak Tola Patro no kwrang slai kwrang majarnani bagwi TWF bwskango himwi samung khai tongmani nukjagwi tongo. Wng case o je buma buphano, buma bwsano butharwi kwlangwi khai thangjak hwnwi jeta news rogo nuk tongmani a borokno romwi kwrang majarnani bagwi Tipra Motha tei TWF ni bomo yapri tongnai sapainai salo. Hambai, chwng saimankha je o khoroknwi tabuk Rupasali Jamatia bai Josuda Jamatia no butharmani abo wngkha bo khoroksa kormochari. Bo bwtwi khwnamani CPM ni surrender riwi da chakri mano tamo rok hwnwi khwnamo kicha micha. Je butharnai. Je butharnai. Bo wngkha o Rupasri bai wrong number, miss call bai kwrwng laimani. Chwraini buma bai. Chwraini buma bai. Bo wngkha Bijoy Jamatia. Hwnkhe bo tabuk nikhoj, bo borok tong naituk tikhlai malai wngwi tongo. Hwnkhe je borok dusi khlainai, bono to dristanto sasti ma rwnaino. Bono jodi phiyogwi rikha hwnkha hwnkhe borok rok omtwi jaga yak rinani mane easy wngwi thanai. Mane obo hai virus sorokma hai wngwi thanai. Mane borok rok uansuk glak. Buko sasti maya, mwtwi phano se, bwthar phano se, tokthar phano se, dorson gono dorson wng phano se, kunu action kwrwi hwnkha hwnkhe borok rok abo fashion hai khe nuksinai. Fashion wngwi thanai, bwrwi rokni ijjot to bwtharmani khetre abo fashion wngwi thanai. A fashion ni hoite mukti manani hwnkha hwnkhe bono kothor por kothor sasti ma rwnai. O sasti no nugwi bui uansuknani nangnai, jara bwkha chaya borok rok omo hai samung khainani thangtani 100 bar uansuknani nangnai, a jaga khiklainani nangnai. TWF to tongo no, omtwi jaga rogo, omtwi case rogo, TWF rogo obviously tongnai. Tabuk to ang MLA, tabuk chini borok nangjwk Monihar Debbarma, bo bai bang kok sanai, borok bai bo jukti buddhi nahalai nai, borok bai bo kok salai nai, borok bo nongkhor tong, omo hai khe ang bo ukologo phan rinai. Tai bole ang MLA wngwi thangkha, TWF ni president liya, ang borokno phan riliya, abo ya. Ang sob somoi borok bai tongo, TWF bai tongo, phan riwi thanai, bwrwi rokni kok sanai, borok bai ang kwrwngwi tongnai, chaya chukya phuru rogo buddhi maya, phan maya wng tong phuru, jekunu problem phuru, borok bo jogajog khaithun, ang to tongnaino, borom gwnang Monihar, bo to rajniti ni onek kwcham, bo tabuk to Saikat Talapatra ni twi to, obo to chwng je bor sasti maya sak porjonto chwng o case no chwng bo oro kwrwngwi no tonglaio, lorai khai tongo. Omo hai teibo jodi case tongkha hwnkhe chini TWF rok kuno dino unsruk glak. Bubagra no logi. Last question, last swngmung omono paithak swngsinai. Nini AD, nini Mandai amchaini kwbang kukno uram uram nugwi mano, lama hamya, twi kaham kwrwi thang phaio jwngjal, school rok phiyokjakya, master rok kwrwi. Madam, nwng as a MLA wngmani yagulo Mandai area rogo hamkrai khainani bagwi tamo yapri seka? Hambai, nwng swngya phano se ang obo uji uji sana. Last question, madam. Last o ang ani mandani no twinai ang kok sanani hin tongo. Nwng swngya phano belai khe hambai nono marikha nwng swngmani bagwi nai. Nongni media rok, nongni media rok no ma sasinai khe. Uram uram lama rok no twi emon phunugo ta. Hingke bai tongo ang bo ma thanani bagwi nai. Hingke ebong thabo Nini miyad to 7 bosor, 7 mas siko, madam. Thabo thango. Hingke chwng to 7 mas siko. Thing saka nwng 7 mas siko chwng. O 7 mas o tam kam khainani khaiya. Jara government o tongnai phano se o 7 mas bai file gurima bai, file naima bai, kwtal rok hwnkha hwnkhe teibo abo chapmaya wng tongma jora siko. Mane line o phaimaya jora abo siko. Hwnkhe doptor naimang se, mane boro boro office naimang se somoi kati thangko, jara prosason o tongnai rokbo. Hwnkhe abo ang sana muchungo, chwng hwnkhe to birodhi, birodho tongnai se. Birodhi wngkha jonogonni shokti, abo bo pok thanani kok ya. Birodhi ni shokti wngwi no ang bachai tongo. Hwnkhe baksa baksa khe saimaya MLA no sob kisu khaimano, aro babi uta. MLA bo elakani MLA vote manwi thangkha, bono ma khainai, omtwi hai khe chwng bo lama kaham khai mari phainai, chakri marinai, loan marinai, onek kisu je facility tongmani abo MLA no marinai hinwi uansuk laio ta. Hwnkhe abono chwng bare bare no ma salaio. Tak to government o BJP IPFT sorkar tongli. Hwnkhe BJP bo bahai khe MLA no swklwgwi man ba Tipra Motha no swklwgwi man. Yango CPM bo naio, Congress bo naio, hwnkhe holong beseni toksa wngwi tongkha. Hwnkhe chini public rogo baksa bujinai bujio, baksa bujiya bujiya ta. Hwnkhe omo haino ang MLA, birodhi ni MLA phano, sorkaro kwrwi phano, ani jorotwi ang chaitogwi tongo. Ekdom lama hamya hwnkhe ang thangwi naio. Media phunuk hwnkhe ang abo bo thangwi naio. Hwnkhe koyekta le kok khwnari mankha. Lama le khlai rijak kha, koyekta khlai rijak kha. Bwswk percent rok naijak kha tabuk? Bwswk percent hinwi to abo percent abo Mandai to onek elaka kotor. Aro onek MLA chai thanai tongo, CM, EM wng thanai tongo. Hwnkhe borok je tam khlai langkha, thikno lama phukbai kha. Lama phukbai phano baksa to aro repairing nango, baksa lama kwtal nango, omo hai rok tongbaio PWD lama rok. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe obo sakai ba chaya da wngno saimaliya. Khoroksa engineer ano saka, swkangni MLA no kok sari maliya nwng kisa sagra di. Lama rok onek lama khlaijaknani baki tongkho, mane jotono estimate ako khlaijak, project khlaijak, ongkhorna simi si baki, nwng kok thaisa sakaile obo phainai hinwi samani bagwi nai ang chief engineer bai kok ma saka, moni kile khai kok sawi no bono bo, bo to Tiprasa no, Tiprasa phano Kokborok maya, hai khe rogo kok salai akolai no bo bai bo kok samani bisingtwi 16 ta samung tikhlaikha PWD ni, abo kom ya hai se. 16 ta samung tikhlaikha, tabuk already 13 ta abo Going process. Abo khlaijaknani bagwi abo choli tongo. 16 ta to khlaijaknai no. Hwnkhe tai kaisa o Robiya Sodar, aborok bo je khlai wngya wng tongmani, aboni bade no aborok bo ang phone bai samani bagwi no bo rwjakkha. Hwnkhe tai ang chithi swiyo, DM no chithi swiyo. DM no chithi swimani pore RD hoite bo pasta samung nongkhorwi phaikha. Omo hai khe khlaiwi tongo. Hwnkhe ang Bidhan Sabha o kok tisaka, hospital ni, Mandai hospital ni, abono doctor kwrwi hin samani bagwi tei kaisa doctor pathoka, oborok ta. Hwnkhe khai tongo ani je mansak, baksa baksa school rogo twini bagwi khlaithani brush wngwi tongkha, phone rok khlaio, phone ni bisingtwi bo DWS rokno janogwi, electric department rokno janogwi kam rok, omo hai khe chuto khato kam khai tongo, obo media twi nukya ta, omo hai khe kam khlai tongo, joto to media bai phunuk maya, jotono chini o 13 jona MLA, jotono janjani elaka o omo hai khe samung tang tonglaio, samung khlai tonglaio. Hwnkhe kunu kunu school, Bangla medium school o porinani bui muchungjakliya, English medium o khaprum-laio. Obono upgrade khainani bagwi English medium khailainani. Abo bebak no omo hai khe rogo college rok, amorok saui no tongo hai je. Elakani develop ni bagwi, elakani manthai soknaini bagwi ang apran chesta khlainai, ebong ang nijino phano bolidan ri khlainai a jaga tongo. Belai hambai madam, nini nangkukmani jora, rangchak jora chwngno logi rwmani bagwi paiphlaiya hambai, nini constituency o nwng teibo hamkrai samung tang mantwng, oboni chini nai. Hambai madam. Hambai.